Selâm aleyküm, ürmetli dostlar! Meraba, Ramazan yayınımızğa hoş sefağa buyurdıñız! Selâm aleyküm, sayğılı teyserciler! Bugün bizim birinci künümiz endik bitmekte ve ebette epimiz beraberlikte bu birinci künni tuttıq ve epimiz endik açıldıq. Soñ daqqalar eñ ağır daqqalardır. Ve şu daqqalarda biz sizge yardımcı olmağa isteymiz ve şu daqqalarıñız qolaylıqnen keçmesini isteymiz. Çünki ebet endik aşlar pişe, Qarınlarımız da açılğan soñ, qoqular burnumızğa öyle bir yahşı, öyle bir hoş kele. Ve şu vaqıt er bir insan nasıl etip de şunı dayanayım dep tüşüne. Onıñ içün, inşalla, bugünki aqşam biz beraberlikte sizge bir programma etecekmiz ve Sizniñ orazañız qolaylıqnen bitmesine yardımcı olacaqmız, inşalla. Elbette ki, sayğılı bizim dostlar, tamam öyle olacaq ve bir yarım saat devamında bu studiyada sizler içün Tair İbragimov ve men Adile Topçi olacam. Bundan da ğayrı, bugün bizim musafirimiz, yani din ocası, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ hadimi Ridvan oca Maqsudov bütün meraqlı suallerge de cevap berecek. Bundan da ğayrı, bugün Qırımnıñ eñ esas, şimdiki vaqıtta olğan eñ esas camiden, yani birinci iftardan da canlı bağ olacaq. Bizim mühbirlerimiz indi anda bulunalar. Amma bundan da evel biz sizlerge neni de aytmağa ister edik ki, bugün studiyamızda telefon çalışacaq ve biz sizler içün meraqlı bir suallerni açıqlaycamız. Yani sual berecemiz, siz bu suallerge Dos-doğru cevap berseñiz, demek, güzel bir bahşışnıñ saibi olacañız. Ve, elbette ki, sayğılı bizim dostlar, telefon vastası ile siz daa neni ayta bilirsiñiz? Elbette ki, bugünki künüñiz, yani Ramazan ayınıñ birinci künü sizler içün nasıl keçti? Qolay edi ya da qıyın? Başıñız ağırdımı ya da yoq? Ve, elbette ki, temçitke, birinci temçitke uyanğan vaqıtında Siz, asılında, nasıl duyğular ile uyandıñız ve bu bayramnı, ne içün bayram deyim, çünki kerçekten de Ramazan ayı bizler, yani musulmanlar içün aqiqiy bayramdır. Bu bayramnı siz nasıl beklediñiz, nasıl qarşıladıñız ve bugünki künni nasıl keçirdiñiz, bunıñ aqqında biz söz yürsetecemiz, doğrumı? Ebet. Ve ondan da ğayrı, ebet, Adile arqadaşım o qadar şeylerni ayttı. Bular, ebet, olacaq. Amma men şimdi lafnı başqa tarafqa biraz tartmağa isteyim. Ve neni aytmağa isteyim? Bir yıl keçti. Keçken Ramazandan bu Ramazanğa qadar bizde on bir ay bar edi. Ve şu ay, şu aylar bizde nasıl keçti, aceba? Yani, ebette, Adile arqadaşım ayttı ki, bu ay bizim içün büyük bir bayramdır. Şunıñ ebet sebepleri de bar, şunı biz inşallah añlatacaqmız. Amma ondan da ğayrı bir tüşüncelerge de dalmaq içün bir fırsattır. Biz bilemiz ki, musulmanlar olaraq biz er vaqıt, er daim, er bir amelimizni tüşünip soñ yapmamız kerek. Ne içün biz bunı yapamız? Kim içün biz bunı yapamız? Ve, ebette, biz bunı yapqan soñ, soñu ne olacaq? Allahu Teala bizden razı olacaqmı, yoqmı? Bularnı, ebet, tüşünmemiz kerek. Ve, ebette, bizde on bir ay keçti. On bir ay devamında biz çoqtan-çoq ameller yaptıq. Şu amellerni, ebet, bir tenqitke urmamız kerek ve Şu vaqıt devamında yapqan işlerimizni bir tüşünip alıp, soñ da şularnıñ neticesini çekip, kelecek yılğa da azırlanmamız kerek ve bu ay devamında biz özümizni, aytqanım kibi, tenqitke çekken soñ, biraz doğurlamağa tırışıp, özümizni doğru yolğa doğurlap, yani daa doğru yoldan yürmege daa yahşı tırışıp, Ebet, şunen de devam etmemiz kerek ve kelecekni, kelecek aylarnı, kelecek orazağa qadar şu on bir aynı, ebet, şu şekilde soñ keçirmemiz kerek. Elbette ki, men de sennen tolusınen razım. Kerçekten de biz er bir adımımıznı eminlik içün yapmaq, Eminliknen yapmağa kerekmiz. Bunıñ içün ne yapmağa kerek? Elbette ki, Allahnıñ razılığı içün bunı yapmağa kerek. Ve tamam aqqında biz bu yayınımız aqqında sizge tarif etecemiz, dostlar. Ve bilesiñiz ki, endi aytqanım kibi, bütün Qırım boyunca endi iftar vaqıtları da yaqınlaşmaqta. Yani, Qırım ve Aqmescit içün bugün. İftar vaqıtı saat sekizden 28 daha keçkende olacaq, amma bütünle inceliklerni biz sizge daa tarif etecemiz. Şimdi ise tamam böyle birinci iftardan, yani Qırımnıñ paytağından, Qırımnıñ merkezinden, yani Kebir camimizden birinci iftarnı bizim mühbirlerimiz endi onıñ şaatları oldılar. Bu iftarğa azırlıq tolusınen endi kösterile. Ve tamam şimdi biz Gülnara Karimova ile bağlanmağa ister edik ki, Gülnara hanum, selâm aleykum, iftarımızğa nasıl azırlıqlar körülüne ve asılında nasıl keyfler? Selâm aleyküm, studiya, selâm aleyküm, aziz teleseyircilerimiz! Muqaddes Ramazan ayınıñ da birinci kününa soñu yetmekte. Bilgenimiz kibi, er sene Ramadan ayı Qırımnıñ er bir köşesinde, şeerinde, köyünde iftarlar ötkerile. Bugün biz Aqmescitte yerleşken Kebir Camide bulunamız. Ve endi añlağanıñız kibi, er bir insanlar toplanıp başlana mında, demek, insanlar Oraza tutmaqta, bu kerçekten de quvandıra, aziz dostlar. Ve aytmaq kerek ki, endiden masalar donatıla, lezetli aşlar pişirile. Demek, endiden biz bir qaç daqqadan soñ, bir saatlardan soñ daa canlı yayınğa çıqacamız, saqın qaçırmañız, studiya. Çoq sağ ol, Gülnara. Kerçekten de insanlar endi yavaş-yavaş toplanmağa başlay. Ve o qadar güzel ayttı ki, men bu aşlarnıñ qoqusını atta mında da duydım. Ebet. Şimdi o qadar azırlıqlar keçirile. Yani bütün kün azırlanğan soñ, insan o qadar tutqan soñ, ebet de, şu aşlarnıñ ketecek yeri de bar, qarında da şularğa yer tapılır, inşalla. Ve Bilemiz ki, ebette, er bir insan şu orazanı tuta, orazanıñ ne qadar emiyetli olğanını bile. Amma şunıñ qarşılığını, yani oraza tutqanğa aş bermek meselesine bilesiñizmi, yoqmı? Yani bilemiz ki, şu vaqıt, şimdi Kebir camide körgeniñiz kibi, anda bayağı insanlar başqaları aşaması içün areket ete ve, ebette, işler yapalar. Bazıları aş pişire, bazıları başqa taraftan yardımlaşa. Şu aqta Peyğamberimiz Muhammad salâllahu aleyhi ve selâm bir hadis-i şerifinde ne dey? Eger bir de bir insan oraza tutqan insannı toydursa, o, oraza tutqan qadar sevap alacaqtır, dey. Ve, ebette, şu vaqıt oraza tutqan insanğa bir türlü bir tesiri olmaycaq, yani ekisi de bir türlü sevap alacaqtır. Oraza tutqan ne qadar alsa, o qadar onı toydurğan da sevap alır. Yani deycegim, yani tek oraza tutmaq sevaplı degil de, şu oraza tutqannı da toydurmaq da pek sevaplı bir iştir ve ebette iftarlar yapmaq da pek bir yahşı bir iş olıp çıqa. İnşallah, bizim programmalarımız devamında biz bu mevzu aqqında da daa da tefsilâtlıca söz yürsetecemiz. Şimdi ise, asılında, Tair, sen aytqan ediñ, bugünki kün, yani Ramazannıñ birinci künü endi soñuna kelmekte ve bazı bir insanlar endi aşamağa da isteyler. Asılında, olarnıñ, şübesiz, kerçekten de, aşamağa, men belesem, eñ çoqusı içmege isteyler. Amma bu tek menim fikrim. Asılında bizim mühbirlerimiz Aqmescitniñ soqaqlarında çıqıp, Qırım musulmanlarınıñ Oraza ayınıñ birinci künü nasıl keçti, dep sual berdiler ve aynı şimdi olarnıñ cevapları sizler içün. Er yıl tutam, bugün de tuttım. Mına avuram, çıqtım avağa, oturma bir parça. Yaşlarğa bek kerek oraza tutmağa. Mına torunlarım bar, oğlum bar, maña şınçik zvonit ettiler, Anam, tutasıñmı? Men dedim, tutam, alam yoq. Biz de tutamız, deyler, ana şınday. Tutam, oğlum bar, torunlarım bar, o, episi tutalar, şükür ya Rabbim. No, вообще держал каждый год, но у меня не получалось так, ну, полностью держать, а так, да, пытаюсь каждый год. Ну, я думаю, это показывает нам смысл жизни, то, что мы мусульмане, мы должны знать, что мы всегда мусульмане, и то, что Ураза это в первую очередь для того, чтобы мы понимали, что происходило еще тогда. Нормально, легко, я привыкла как бы. Для меня никаких сложностей не существует в этом плане. Главное искренне хотеть, а Аллах всегда поможет. Чувство гордости за то, что такой народ, которого есть свой мулла, который читает намаз, и которого, который читает азан, и которого все слушают, и в это время просто все замирают. Afta da bolsa tutacam. Balalarım bermeyler, sen hastasıñ yoq deyler, no men yavaş yavaş endi bir hot bir afta bolsa da tutacam. Niyet etseñ, soñ Alla özü bere eken. Hotelos bı, da, oçün, nu, daje v etom godu zadumıvalas, no kak-to eşçe ne reşilas, no hoçetsa. Nu, ya ne znayu, u každogo, nu, po-svoyemu, mne legko prosto. U menya anaşka derjit, babaşka, bratik derjit, emu devyat let skoro budet. İşte, sayğılı bizim dostlarımız, sayğılı bizim teleseyircilerimiz, vade bergenimizge köre, elbette ki, bizim studiyamızda endi musafir da oturmaqta ve bu Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ hadimi, yani din ocası Ridvan oca Maqsudov. Ve bugün biz bir çoq meraqlı sualler aqqında söz yürsetecemiz. Selâm aleyküm, hoş Aleyküm keldiñiz. selâm, rahmetullahi berekâtuh, hoş buldıq, sefalar ketirdik, inşallah. Sağ Maşallah. oluñız. Ridvan ocam, şimdi tamam efirimizde öyle bir levha olıp keçti. İnsanlar Qırım, yani Qırımda olğan Aqmescit malelerinde yürip, böyle bir levha çıqardılar, yani nasıl keçti dep, kim tuta, kim tutmay. Şu aqta, yani bilemiz ki, oraza degenimizde orazanı er bir insan, küçükmi, yani Yaşı yetkeninden, ondan başlap, qartına qadar episi tutması kerek. Ve şu aqta soracaq edim, yani kimge farz ve nasıl allarda insan tutmaması mümkün deyik böyle, yani razılıq berile? Şu aqta. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Rasulillahi sadiqul va'dil emin. Amma ba'd. Biz, elhamdülillah, bir müslüman olıp, elbette, mükellef yaşına kelgen soñ, aqlımız da yerinde ise, deli dügülsek, bir de kümer apayların alları ola, işte öyle allarğa da saip digilsek, elbette, er birimizniñ oraza tutmamız farzdır, müimdir. Bu Allah tarafından em bizlerge, em bizlerden evelki ümmetlerge farz qılınğan bir ibadettir. Bunıñ içün Tekrarlaycam, eger bir insan mükellef yaşına ulaşqan ise, yani aqaylar yaqlaşıq on eki, on beş yaşlarında, qızlar doquz, on yaşlarına, on eki yaşlarına qadar ola, eger bu yaşına ulaşqan ise, aqlı da yerinde ise, aqlı çalışa ise, işte böyle birisiniñ oraza tutması mıtlaq farzdır. Tutulmadığı taqdirde bu insan büyük bir günah içine kire, günah qazana. Demek, yani böyle meseleler, yani men çalışam, ağır bir işte çalışam ya da tutıp olamayım, mana sıcaq avaları o qadar susayım ki, suv içmege isteyim degen şeyler, fikirler keçmez, e? Elbette, bir insan şunı bilmesi kerek, o, ibadet ettigi vaqıt Yüce Rabbı olğan Allahqa ibadet ete. Ve bizim bu ibadetlerimiz Bizler içün fayda ketirgen bir ibadetlerdir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde eger bir şeyni farz ete olsa, o mutlaqa içinde bir bereket bardır, içinde fayda bardır. Eger bir şeyni haram ete olsa, onıñ içinde mutlaqa zarar bardır. Yani insannıñ em ahiretine, em vucudına, em dünyasına. Bunıñ içün oraza tutamayım, o mağa zarar ketire degen insan yañıladır. Oraza iç bir vaqıt zarar ketirmez, o fayda ketirer. Amma Rızıqnıñ Allahtan olduğını unutqan, rızıqnı Allah berdigini ağnamağan insan, özü içün bu dünyanıñ arqasından çapıp da farzların yerine ketirmemesi içün yüz türlü baane uydura bilir, elbette. Ebet. Şimdi şu meselede de aytıldı, yani bozmaq meselesi keçti. Yani orazanı eger insan tutqan vaqtında bazı bir allardan ya da sebeplerden, meselâ, bozğan olsa, ebette onı yerine ketirişi kerek, yani şu orazanı soñ tutması kerek. Amma bazı vaqıt insan yani sebepsiz özü bozışı mümkün, o vaqıt onıñ da cezası da bar. Yani şu ceza nasıl ceza ve ebette nasıl allarda insan orazasını bozması mümkün, yani toqtatması mümkün, ne sebeplerden? Şimdi dinimizde zarurat-ı diniye denilgen husus bar. Bu zarurat-ı diniye, yani dininiñ zaruriy ettigi, diniñ bizlerge farz ettigi ve qorçalanması mıtlaq olğan kümer şeyler bar. Ne kibi? Din, namus, şeref, sıhhat, bu tür şeyler, nefis, bu tür şeyler mıtlaqa qorçalanması kerek. Yüce Allah bir şeyni farz qıldığı vaqıt, elbette, bu hususlarnı baş ögünde tutıp onı farz qıla. Eger bu temel hususlarğa bir şey zarar ketirecek olsa, farz olğan ibadetler ekinci planğa tüşe. Bunıñ içün, misal, dayançıq ayttığım kibi, apayların özel alları ola bile, bu ay başı kibi, ya da lohsa vaqtı kibi, bala doğurğan soñ, ya da, işte, balasını emzire, ya da hamileliginiñ soñ künlerinde ve eger oraza tutacaq olsa, balağa zarar kelecek, ya da onıñ sıhhatına, vucudına, apayınıñ özüne zarar kelecek olsa, o vaqıt dinimiz Bu nefisniñ qorçalanması daa önemli olduğı içün bu ibadetni ekinci planğa qoya. Yani, demek bu orazanı tutmaya bile. Amma, endi oraza tutmaycam, oraza ketti menden, dep tüşünmemesi kerek. Böyle bir insan oraza bitken soñ, Ramazan ayı bitken soñ sıhhatına qavuştığı vaqıt, Ya da, işte, balası doğurdıqtan soñ, yani endi aşını aşamağa başladıqtan soñ, endi orazasını mıtlaqa tekmillenmesi kerek. Ya da ay başı bitken soñ, yani Ramazandan soñ belli künlerde orazasını tekmillemesi kerek. Bu birincisi. Ekincisi, sıhhat Ne açıdan? İnsanlarnıñ böyle hastalıqları olur, daima ilâc qullanmaq vaziyette, misal, şeker hastası adam, ya da başqa bir hastalığı var, daima aş aşaması kerek ya da bir ilâc qullanması kerek. Böyle adamlar da oraza tutmazlar. Ne yaparlar? Şimdi mından añlaşıla, bu insan tedavi olamaycaq, çünki hroniçeskiy bir hastalığı bar. Aysa ne yapması kerek? Tutamadığı er bir künü içün fidye berecek, yani bir fuqareni toyuracaq. Hanefi mezhebine köre saba-aqşam aşını bermesi kerek, başqa mezheplerge köre bir kere bermesi yeterlidir. Bir de qartlarımız var, insan Küçü o qadar zayıf tüşken ki, oraza tutsa, daa da beter olacaq. Ya da öyle hastalıqlar bar, adam belki de qart tügüldir, yaştır, amma öyle hastalıq bar, pek zayıf adam, eger oraza tutsa, beter olacaq. Böyle bir insanların da fidye vermesi mülkündir. Bir de şunı qayd etmek kerek, Bizde oraza Hanefi mezhebinde er bir kün ayrı-ayrı ibadettir. Bunıñ içün er bir künü içün ayrıca niyet almaq kerek. Er bir künü içün ayrıca niyet almaq kerek. Eger insan vazgeçse, dese ki, men bıqtım artıq oraza tutmaycam. Böyle aytıp, orazasını toqtatsa, o vaqıt ertesi kününe niyet almadığı içün, Ramazandan soñ eger aqlı başına kelse ve dese ki, men orazamı bozmasa edim, orazamı tutsa edim dep, eger qazasını etmey istese, tek qaza kerek olacaq, kefaret kerekmey olacaq, ceza kerekmey olacaq oğa. Niçün? Çünki niyet almağan edi orazağa. Amma orazağa niyet alıp da, istep onı, Bozğan insan içün Maliki ve Hanefi mezhebinde orazanı bozmaq nasıl olur, vucutqa ne kirgen olsa, er şeyni oraza boza. Yani aşağan olsa, içken olsa, iñe qullanğan olsa ve saire şeyler yapqan olsa, vucudınıñ küçlenmesi, beslenmesi içün bir şey qullanğan olsa, bu insan orazasını niyetlenip bozdığı içün Ramazandan soñ bir de kefaret kerek olacaq. Kefaret de bizde 60 kün oraza tutmaqtır. 60 kün. Bir-bir artına, e, o toqtamadan. E, toqtamadan, bir-bir arqasından. Bir de o orazanı bozdığı künüñ qazasını yapacaq. Ne oldı endi? 61 kün oldı. Eger ekinci kün de niyet alıp da kene de bozsa, endi altmışqa 60 qoşulmay, ne olacaq? Altmışqa bir kün daa qoşulacaq. Yani 61 edi bizde, 62 olacaq. Ve böyle ketecek yavaş-yavaş. Ridvan oca, ya biz bilemiz ki, siz şimdi cevap vaqtında er daim aytasıñız, insan tutmağa kerek, insan böyle yapmağa kerek, ya böyle asılında içtimaiy ağlarda böyle bir sualge rast kelgen edim, asılında men tutıp olamasam, menim doğmuşım menim adımdan orazayı tuta bilemi ya da yoq? Bu güzel bir sual. Bizde diniy vecibeler, farzlar, eki qısımğa ayırıla. Kümer alimler onı üç qısımğa ayırılalar. Birincisi, bedenen yapılğan ibadetler, namaz, oraza kibi. Bir, malnen yapılğan ibadetler, zekât, qurban, saire kibi ibadetler. Bir de, alimlerimiz mına üçünci qısımğa ayırdıqları hacdır. Olar, kümerleri aytalar, oğa mal ibadetine kire, kümerleri aytalar, em beden, em mal ibadetine kire. Niçün? Çünki em yürmek kerek, em tavaf yapmaq kerek, em yol masrafı yapmaq kerek. Aytacağım, eger ibadet malnen yapılğan ibadet ise, birisiniñ yerine onı yapmağa mülkün. Misal, babañ ya da anañ ya da başqa birisi, qardaşıñ zekât bermesi kerek, zekâtnı vermey, inatlıq yapa, aytayım. Onıñ yerine, onı qurtarmaq içün zekât bere bilir adam. Ya da anañ, babañ hacğa barıp yetiştiralmadı, vefat ettiler, olarnıñ yerine hac yapmağa mülkün. Eger anañ, babañ yerine qurbanlıq soyma isteseñ, Qurbanı aqçınen aldığın içün onıñ yerine qurban yapa bilirsiñ. Amma namaz ve oraza bedenen yapılğan ibadet olduğı içün onıñ farziyeti o adamğa, o bedenge. Men Ridvan olıp bar olsam, men Ridvan olıp namaz qılmaq kerekim. Ridvan olıp bar olsam, Ridvan olıp oraza tutmaq kerekim. Yani bu farziyet menim üstümde, menim bedenimde. Başqası onı tutsa, menim bedenimde bir değişiklik olmay. Onıñ içün men başqasınıñ yerine namaz qılıp olamayım, oraza tutıp olamayım. Bu insanlar içün, eger orazasını tutamay olsa, eger kerçekten ağır vaziyette ise, eñ qolayısı ya özü fidye berir, ya da onıñ yerine yaqını fidye berip, 60 tane fuqareni toyurar ve böyleliknen orazası qabul olur, inşallah. Ya da bir böyle sualim bar. Ya orazanı tutmağan olsaydıq, misal içün, bir insan ayat boyunca bir kere bile orazanı tutmadı. Yani soñki nefeske qadar orazanı tutmadı. Yani endi o ölgen vaqtında balalarına ya da bir de bir doğmuşlarına ayta ki, oraza tutmadım, peşmanım. Tek şimdi peşman oldı, amma oraza tutmağa vaqıt endi yoq. Olarnıñ balaları ne yapa bileler? İşte, Onıñ. oraza vaqtı kelgen olsa ve o endi sıhhatı da zayıf tüştügi içün tutamay olsa, niyetinde bar olsa, eñ qolay yolu, ayttığım kibi, fidye yoludır. Yaqınları onıñ yerine 60 tane fuqare toydurırlar, anası ya da babası ya da qardaşı oraza tutqandayın olur. Şimdi laf arasına niyet sözü çoq çıqtı. Endi böyle çoq insanlar şunen meraqlana, yani orazağa niyet almaq meselesi. Ne vaqıttan almamız kerek ve ne vaqıtqace, yani almaq kerek, ne vaqıtqace şuna çaremiz bar ve ondan da ğayrı böyle ne, böyle sözler de aytalar, ille de söznen aytmaq kerekmi ya da yüregimiznen, yani niyetlensek, amelimiznen de şu niyetni tasdıqlasaq, meselâ, suhurğa tursaq, şu yeterlimi dep böyle sualler bereler. Elbette, eger insan Sahurğa turğan olsa, demek ki, onıñ niyeti bar. Bu kesindir. Eger insan yatmadan evel, eger böyle tüşüne ise, men turıp olarımmı, turıp olamazımmı, amma er alükârda niyetim olsun, men yarın oraza tutacam dep yüreginden keçken olsa, yüreginden keçmesi yeterlidir. Böyle bir insan orazalıdır. Amma insan Aqşamdan da niyet almağa unutqan, aqlında, işte, belki de sahurğa turarım ya da sahurğa turmağa çalışırım dep tüşüngen olsa ve yuqlap qalğan olsa, o niyetinde sahurğa turarım fikri onıñ oraza tutmağa niyetli olduğını kösterir. O, demek, niyetli. Bir de iç bir şey aqlından keçmedi, Pek boldurğan adam, aqşam namazından soñ aşını aşadı, yattı, tikaran istirahat etti, soñ turdı, yatsı namazını qıldı, yattı, yuqlap qaldı ve bir şey aqlından da keçmedi. Uyansa, baqsa, endi saba vaqtı, saba namazı, aşap da olamadı. Bu insan içün niyeti Öyle namazına qadar keçerlidir. Bu insan Demek, şu öyle, uyandığı vaqıt e, niyet etişi mümkün, e, uyandığı şu vaqtında niyet ete bile ve öyle namazına qadar böyleliknen, istese, Ramazan orazasına niyet ete bilir ve niyet etmesi de kerek. Çünki Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde böyle buyuralar, Ramazan orazasınıñ bir kününi qaçırğan, istep qaçırğan bir insan, de, Ramazanıñ tışında başqa künlerde de, eger Bütün ömrü oraza tutsa da, dey, bütün yıl oraza tutsa da, dey, onıñ qarşılığını alıp olamaz, yani onıñ sevabını alıp olamaz, dey. Onıñ içün, elbette, tutmağa tırışması kerek. Ridvan oca, baqıñız, bizim ekranlarımızda endi üç daha sayılmağa başladı. Demek, Aqmescitte üç dahadan soñ, qısmet olsa, iftar vaqıtı da kelecek. Ve bunıñnen beraber men şimdi böyle bir sualni bermege ister edim ki, asılında biz bilemiz ki, iftar, yani ağız açqan vaqıtında, halqımızda degeni kibi, dua oqumağa kerek. Bu ve kene de içtimaiy ağlarda olğan suallerge boysunıp, Yani, bu duvanı biz ağız açmamızdan evelmi oqumağa kerekmiz ya da, meselâ, pek aşıqamız, ağızımıznı açtıq, suvumıznı içtik, hurmayı da aşadıq ve, men bilmeyim, er şeyni endi aşadıq, soñra ise tek duva aqqında tüşünsek, oqusaq, keç olmazmı bu? Yoq, keç olmaz. Atta, tavsiye etilgen de Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm tarafından, Eger ortada aş bar olsa, iç olmasa aş yoq olsa bile, su bar olsa, o sunı yudumlap, orazanı açmaqtır. Çünki Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm aytalar, Orazanı açmaqta acele etiñiz, diye. Çünki onda bereket bardır, diye. Yani onıñ içün insan, yoq, men Başta duanı oquyım, yoqsa kümer adamlar var böyle, vaqıt keldi, o dey, men kene de daa çoq sevap qazanırım dep tüşünedir adam, bir beş-on daqqa daa bekleyim dep tüşüne, bu sevap ketirecek bir al dügüldir, tam tersine. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ tavsiyesi vaqtı kelgeninen orazanı açmaqtır, bu sevaplıdır, bu bereketlidir. Bu alda Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ayta, insanğa melekler oraza tuttuğı içün dua eteler. İşte bu duanı qazana bilmek önemlidir. Onıñ içün suv içken soñ ya da aş bar olsa, aşnı aşağan soñ insan ne yapa bilir? Em sofra duasınen beraber, inşallah, orazasınıñ duasını da yapa bilir. İnşallah, tamam öyle olacaq ve biz ümüt etemiz ki, endi soñki saniyeler qaldı. Sayğılı dostlar, diqqat etiñiz ve Ridvan ocanıñ tevsiyesine köre ve elbette ki, Güzel tevsiyege köre, vaqıt kelgeninen tamam duva oquñız ve çeşit areketler ile ağızlarıñıznı açıñız ve güzel iftar etiñiz. Ve eñ evelâ unutmañız ki, yarınki kün de bar, yarınki künge de niyet etmege kerek ve ep beraberlikte namazlarımıznı qılıp, elbette ki, ep beraberlikte Orazalarımıznı da tutmağa kerek. Ve tamam şimdi soñki beş saniye, dört, üç ve Qırım boyunca enzan başlana. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felâh. Hayya alel-felâh. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Ridvan ocam, buyurıñız dua bir dua etiñ. Amin. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve bi rizgike aftartu ve savme ramadane gaden neveytu feğfir li ma qaddemtu ve ma ahhartu. Amin. Bi rahmetik. Amin. Elbette, Allahu Teala tutqan orazalarıñıznı qabul etsin, yani tutqan orazalarımıznı daa doğrusı, orazalarımıznı qabul etsin ve elbette yapqan dualarımıznı qabul etsin ve bütün ay devamında böyle qolay-qolay keçmesini nasip eylesin. Ve elbette, daa bir sualimiz bar, Ridvan oca. Sualler aslı da çoq, amma şu suallerinden daa birisi. Şimdi iftar aqqında laf ettik. Siz dediñiz, musulmanlar, yani oraza tutqan, olğanı qadar şu orazanı tezce, yani açmağa tırışması kerek. Elbette, şu vaqıtta da añlaymız ki, vaqtından ögüne de açmaq olmaz. Ve ne sormağa istey edim sahur meselesinde. Suhur, yani temçit deymiz. Temçit meselesinde Bazı vaqıt insanlar öyle ola ki, aqşamdan, aytqanıñız kibi özüñiz de, bazıda yahşı aşap toya ve yatıp er şeyni unuta, yuqlap qala, bir şey ete. Ya da bazı vaqıt özü de tüşüne, men, meselâ, toydım, endik saba aşap olamam, aslı turmayım da dep öyle bazı vaqıt tüşüngen insanlar bar. Ve şu aqta ne dersiñiz? Yani sahu temçit meselesine nasıl biz yanaşmamız kerek temçitke ve nasıl şu aqta areket etmemiz kerek? Birinciden, şunı iç bir vaqıt unutmayıq, bizler içün er işte örnek Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâmdır. Onıñ içün bir bir şey ögrenme istesek, onıñ tavsiyelerine muracaat etemiz. Bir çoq hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge şöyle buyuralar, deyler, Sahurda bereket bardır. Sahurğa turuñız, bir yudum suv içecekseñiz bile turuñız, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Tavsiye eteler. Sizden evvelkilerge sahurda aş aşamaq olmay edi, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Yani, bizden evvelkilerge oraza farz edi, bu kesin, Quran-ı Kerimde bar, amma Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ayta, olar sahurda aş aşamay ediler. Olar tek ağızlarını aça ediler, ondan soñ kene de orazaları başlay edi, devam ete edi orazaları. Onıñ içün Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ayta, bu sizlerge Allah tarafından verilgen bir nimettir. Allah'ın berdigi nimetini kim qabul etmez? Er kes qabul etmesi kerek. Bir de sahurğa turmaq bizni hristian ve yaudilerden ayırğan bir özel vaziyettir. Onıñ içün biz olardan farqlı olduğımız içün, farqlılıqımız da olması içün ne yapmaq kerek? Mıtlaqa sahurğa turmaq kerek. Başqa bir hadiste de Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ayta, Sahurğa turğan bir insan de, sahur vaqtında em Allah'ın bereketine, em meleklerin duasına nail olar, dey. Yani Allahu Teala ve melekler o sahurğa turğan bir insanğa, başlarsıñız, melekler ne yaparlar? Dua eterler. Onıñ içün sahurğa turğan bir insan şunı unutmaması kerek, o em Peyğamberimizniñ tavsiyesini yerine ketire, em müslümanlığı keregince, yani onı başqa milletlerden, başqa ümmetlerden ayırğan bir işni yerine ketire, em de bir hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ayta, Sahurda bereket bar, yani o bedenge sıhhatqa küç bere. Onıñ içün ne yapmaq kerek? Mıtlaqa sahurğa turmağa tırışmaq kerek. Sahurnı qabul etmegen, sahurğa turma istemegen bir insan bir çoq bereketten, bir çoq duadan mahrum qalır. Alla muafaza etsin. Bir yudum suv olsa bile, Peyğamberimizniñ tavsiyesine uyıp, sahurğa tırışmaq kerek turmağa. Sağ oluñız. Ve daa bir böyle sualim bar ki, aslında biz aytamız ki, orazanı tutmaq ve bazı bir insanlar tüşüneler ki, yani orazanı tutmaq bu aştan ve suvdan, yani kün devamında vazgeçmek. Bundan da ğayrı, orazanı tutmaq ve doğru etip tutmağa da özünde neni qavrap alay? Misal içün, biz bir-birimiznen sögünsek ya da bazı bir vaqıtları ola ki, insan er kün aşasa, orazağa kirse, niyetlense bile, bazı böyle psihologik taraftan da deñişmelikler ola, yani alışıqlı olğan şeyden o vazgeçe, yani nervalana bile ve ilâhre, ve ilâhre. Bu allarda oraza qabul olunamı? Misal içün, Aşamasaq, içmesek, amma nervalansaq, bir-birimizge bağırsaq, bir-birimiznen davalaşsaq, öşek etsek, sögünsek, qabul olunamı? Dayançıqta ayttığım kibi, biz bütün işlerimizde Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmge muracaat etemiz. Ve bu meselede de Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm şöyle buyuralar, Bir insan, de, eger qardaşınıñ arqasından laf etse de, Onıñ açsız ve suvsız qalması de Allaha yaraşmaz, dey. Yani, O, oğa fayda ketirmez, dey. Yalnız bu hadisni şöyle añlamamaq kerek. Yani, demek, eger insan ğıybet etken olsa, ya da birisi aqqında yaramay söz aytqan olsa, demek, onıñ orazası bozuldı, orazanı tutmasam da olur endi. Böyle tüşünmemesi kerek. Alimlerimiz bu hadislerde, yani Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm çoq veciz laf eter edi. Yani ayttığı sözlerde gizli bir çoq manalar bar edi. Bunı añlamaq kerek. Onıñ içün alimlerimiz aytalar, bu Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ sözünde bir mana bar. Ne mana bar? Demek, oraza öz başına aşsız ve susuz qalmaqtan ibaret dügüldir. Oraza tutmaq deymiz, tutmaq deymiz. Niçün? Çünki arap tilinde oraza saumdır. Saum. Saum, tutmaq demek. Yani ne yapasıñ? Özüni aştan, suvdan, ğıybetten, yalandan, yaramay sözden, yaramay areketlerden tutmağa çalışasıñ. Demek, bunı eki qısımğa ayırmağa mülkün. Bir maddiy tarafı, aş, suv, cinsiy ilişki, apaynen beraber olmaq da oraza vaqtında olmay, kündüz Oraza tutuldığı vaqıt olmay, gece, endi iftar açılğan soñ ola elbette. Amma bir de maneviy tarafı bar. Maneviy tarafı nedir? İnsanıñ işte bu tür yaramay sözlerden, fikirlerden uzaq turması. Ve alimlerimiz aytalar, eger adam, demek, kün boyunca aşamağan olsa, suv içmegen olsa, iğne qullanmağan olsa, ilâc qullanmağan olsa, apayınen beraber postelde olmağan olsa, bunıñ orazası qabuldır, Amma yaramay söz ayttı, birisini sögdi, ğıybet etti, bu tür şeyler yapqan olsa, Allah'ın onıñ tuttuğı orazasından, yani ihtiyacı yoqtır manasından deyler nedir? Demek o orazasınıñ sevabını alıp olamaycaq. Yani maneviy tarafını öldürdi. Maddiy tarafını yaptı, yerine ketirdi, amma maneviy tarafını öldürdi. Onıñ içün böyle bir insan deyler alimlerimiz qıyamet künü Yüce Allah'ın qarşısına çıqtığı vaqıt ve kitabı da onıñ qoluna berdigi vaqıt şöyle aytmasın, Vay, menim orazam, men tutqan edim, mında yoqtır, men tuttım onı. Öyle aytmasın. Niçün? Çünki e orazasını tuttı, cezasını çekmeycek. Yani oraza tutmadın, davay ceennemde cezasını çekeceksiñ. Öyle bir ceza çekmeycek, amma men oraza tuttım, bunıñ sevabı qana dep, sevabını da qıdırmaycaq. Onıñ içün bunıñ orazası tek bir galoçka dayın, yani emri yerine ketirdim bir galoçka dayın, amma içi boş, sevapsız bir oraza olduğı içün böyle şeylerden Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerni nehiy ete, yasaqlay, dey, oraza vaqtında, dey, sizlerge birisi kelse ve talaşmağa çalışsa, sizlernen sögüşmeye çalışsa, siz olarğa üç kere men orazalım dep aytıñız. Bu nedir? Bu nefis terbiyesi. Qavğağa keçmemek içün, orazanıñ sevabını yoq etmemek içün. Çoq sağ oluñız. Sularnığa da buyurıñız, yani qalmasın, turmasın, ağızlar quruğandır endik. Amin. Yani kün devamında beklengen an. E, acayip şey bu da. İnsan er vaqıt, er daim aşağanında, suvnı içkeninde asla tüşünmey, ne qadar büyük bir nimet olğanını. Amma biraz Yeter ki, aç qaldımı, susuz qaldımı, aman öyle bir tüşünip başlay, o qadar bir ağır alğa tüşe ve ne qadar tatlı olğanını, lezetli olğanını şu vaqıt añlay. Acayip bir şey ve, ebette, şu vaqıt insan tek aşqa, tek suvnıñ dadını bilmey, yani bütün başqa şeylerniñ de dadını şu vaqıt ala ve ne qadar güzel olğanını añlay. Ve, ebet, şu terbiyenen beraber de insan Allahu Tealâğa yavaş-yavaş yaqınlaşıp başlay. Ve şu vaqıtta da, Rizvan ocam, böyle mesele, bazı insanlar öyle alda olalar ki, öyle yerlerde olalar ki, şu vaqıt orazasını tutıp olamay. Ne içün? Yani tutıp olamay degende, daa doğrusı tutıp ola, amma nasıl etip tutıp olacaq? Meselâ, eger o er vaqıt, er daim yolda olsa ve devletten devletke keçe olsa. Meselâ, Uçaqta olsun, deñizci olsun, ebet. Yani vaqtı da deñişe er vaqıt. Meselâ, mından çıqtı, aşadı, temçit etti saat üçte. Amma küneşnen beraber o tarafqa keçti, onıñ künü daa eki-üç saatqa uzala. Yani bu vaqıtta insan ne yapışı kerek ve nasıl orazasını tutması kerek? Birinciden, men bu meseleni bir qaç qısımğa ayırmaq ister edim. Çünki bizim fıqıhçılarımız böyle ince-ince şeylernen oğraşmağa pek seveler. Ve er şeyde bir qaide olduğı kibi, kümer şeylerde istisnalar vardır. Kümerde istisnanıñ da istisnası ola bile. Onıñ içün bizim fıqıhçılar bu meseleni bir qaç qısımğa böldiler. Birinci qısmı, eger insan öz, deyim, böyle küneşiniñ doğıp da battığı, yani özüniñ memleketi deyik böyle, etrafında yolculıq yapa ise ve bu yolculıq 90 kilometr yolculığı ise, o vaqıt bu insan oraza tutmaya bilir. Oraza tutmaya bilir. Niçün? Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, Yolcu iseñiz müstesnadır, dey. Yani yolcular içün oraza farz degildir, dey. Yalnız şunı unutmamaq kerek, alimlerimiz aytalar, bu tek yolculıqqa çıqmaq mecburiyetinde qalğan insanlar içündir. Çünki yolculıqta külfet vardır, qıyınlıq vardır. Dayınçıq da ayttığım kibi, insan vucudına, nefsine zarar kelecek bir şey bar ise, o vaqıt Allahu Teala insan nefsini, vucudını tercih ete ve farz ekinci planğa tüşe. Onıñ içün böyle vaziyetke tüşken insan oraza tutmaya bilir. Amma istisnaiy vaziyet şu ki, eger insanıñ işi öyle ise, Yani, daima yolculıqta, uzaq reyslerde, mından Kerçke ketip kele, ya da Yaltağa, yoq, Yalta tikaran qısaca ğaliba, daa uzaq bir yerlerge barıp kele olsa, o vaqıt alimlerimiz aytalar, bunıñ işi öyle olduğı içün, onıñ, demek, Alı, vaziyeti öyle, yani povsednevnıy ayatı öyle. Povsednevnıy ayatı öyle olduğı içün böyle insan oraza tutması kerek. Yalnız, eger er yolculıq bir kere nasıl olğan ise öyle keçmey. Yani añlayım, bu insan endi yolğa alıştı. Amma öyle kümer vaziyetler olur, yolda köpçegi patladı ya da başqa bir şey sındı, Ve onı yaparken, e, ağırlıq çıqtı. Ve onı yaparken zayıfladı. İşte, böyle bir zayıflıqqa tüşken olsa, o kününi qaza yapa bilir. Yani o kününi orazasını boza bilir. Bu, ekinci vaziyet. Üçünci vaziyet, alimlerimizniñ ayttığı kutuplar. Kutuplar nedir? Polüs. Misal, insan böyle küneşin batmaycağı, ya da daima qaranlığın olacağı bir yerge ketip qaldı. Endi bekliy-bekliy küneş oturmay, bekliy-bekliy küneş oturmay. Ne yapacaq bu adam, deyler alimlerimiz, eñ yaqın bölgede küneş qaysı saatta otura olsa, o bölgeye köre özüniñ orazasını açacaq, qapatacaq. Dörtünci vaziyet, alimlerimiz aytalar, insan, aytayım, mında doğuda yaşay, uçaqqa mindi, batığa ketti. Batığa ketti, baqtı, bir-eki saat soñ küneş oturdı, deyik. Vaziyeti ne olacaq, ne yapsın? Alimlerimiz aytalar, eger andan qaytmaycaq olsa, endi anda qalacaq olsa, o yaşa, qaldığı yerde küneş battığı içün, oğa köre orazasını açar, oğa köre orazasını devam eter. Amma eger qaytacaq olsa, Memleketine, yani tikaran anda qalıp qaytacaq olsa, yolcu olduğı içün orazasını boza bilir. Eger daima öyle yapa olsa, öyle uçaq nemeleri, deyik, pilotlar da, daima öyle yapa olsa, o vaqıt yaşadığı ya da eñ çoq qaldığı memleketine köre vaqtını ayarlar, oğa köre orazasını tutar. Demek, yani şu vaqıt küneşke baqmay, yani küneş daa oturmamazlığı mümkün barğan yerinde, amma Çıqqan yerinde nasıl olğan olsa, yani ya da bir bölgede ne yerden başlağan olsa, şu yerge baqıp orazasını endi açacaq ya da tutıp başlaycaq, e? E, daima öyle yürgen pilotlar içün öyle olacaq. Amma eger anda qalsa, o vaqıt o bölgeye köre orazasını açar, o bölgeye köre orazasını qapatır. Ya biz bilemiz ki, siz ayttıñız, qaranlıq olsa, yani bütün böyle bazı vaqıtları, bazı yerlerde böyle. Ya biz bilemiz ki, Rusiyede böyle bir şeer bar ki, Sankt-Peterburg, yani bir vaqıtları onda belıye noçi ola, yani qaranlıq olmay. Bu vaqıtta da biz yaqında olğan şeerge muracaat ete bilemiz. İşte, bu bölgelerde yaşağan insanlar eñ yaqın bölgede Küneş ne vaqıt qona olsa, ne vaqıt, işte, sahur vaqtı kele olsa, oğa köre öz saatlarını ayırlaycaqlar ve oğa köre orazalarını tutacaqlar. E kündüz, e küneş körüne, amma orazasını açacaq, orazasını qapatacaq. Bütün subetimiz devamında siz bir-eki kere ayttıñız ki, yani ine yapsaq, yani ukollar, ya da tibbiy başqa bir taraftan ilâclarnı içsek, bu bizim orazamıznı boza. Amma aksine olsa, misal içün hicama, bu qanımıznı aksine biz beremiz, yani bir şey vucudımızğa almaymız, hicama bizim orazamıznı bozamı ya da yoq? Şimdi biz hicama dedigimiz vaqıt diniy bir urba kiydirdik üstüne. Aslında o qan almaq, qan bermektir. Qan almaq, böyle doğrusı olur, e, qan almaq orazanı bozarmı, bozmazmı? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmden eki dane rivayet var bunıñ aqqında. İnsanlar Yüreklerinde böyle qıyışıqlıq olğan insanlar mıtlaqa özleri içün ters bir şey çıqara bilirler. Amma islâm alimleri bir şey aqqında üküm bermeden evvel bütün rivayetlerni toplarlar. İşte, bir rivayette Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm hicama yapmaq ve yaptırmaq, yani qan almaq ve vermekni yasaq etti, bir hadis-i şerifinde. Başqa bir hadiste, Buharide sahih olğan bir hadiste özüniñ hicama yaptığına dair rivayet vardır. Ve insanlar bunı yanlış añlaylar kümerde. Alimlerimiz deyler, bütün ayetlerin sebebi nuzulü olduğı kibi, yani, priçina, niçün bu ayet yollanıldı, niçün böyle bir ayet aytıldı, bütün hadislerin de sebebi vurudı var. Sebebi vurud, yani niçün Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm böyle yaptı ya da böyle ayttı? İşte mında bizim bildigimiz qan aldırma ve qan verme o vaqıtları qan aldırma ve vermeden tikaran farqlı edi. Bir qaç çeşit qan aldırma ve verme bar edi. Ne kibi? Şimdi bizlerge tikaran ters kelir, biz bularnı pek añlap olamayıq, amma on dört asır evelge keçiñiz, telefonlar yoq, mobilniy yoq, bir şey yoq, yani bu hicama aldırma aletleri pek böyle bizim bildigimiz şekilde kel, keniş olğan Kitaydan kelgen, Saudtan kelgen şeyler yoq yani. Özlerine köre bir şeyler yapalar, mana bankalardayın bir şeyler yapalar. Ve bir dane daa çeşit hicama bar edi, nedir o? Böyle adam bar edi, hicama yapqan, o, insan vucudında qan, qandan alınacaq olsa, andan lezviyadan ya da pıçaqnen kesiklikler yapıp, ağzınen suvura edi o qannı. Böyle çeşit hicama bar edi. Yani tüşüniñiz, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ vaqtını endi ve bu tür hicamanı ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ hicama vermekni ve almaqnı, yapmaqnı yasaqladığı hadis bunen alâqalıdır. Yani ağıznen o vaqıt. Şimdi öyle bir vaziyet yoq, onıñ içün bunı unutmağa da mülkün. Amma eger bir bölgede böyle ale da yapıla olsa, elbette bu yasaqtır. Niçün? Çünki insan suvurdığı vaqıt, bilesiñiz, ya qan qaçar, ya bir şey olur, ya da onıñ vucudına tükürükten bir şey kirir, ya tişlerden, ya da başqa bir şeyden. Yani bu ters bir olaydır. Biz bunı añlap olamayıq, amma Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bunı ne yaptı? Ramazanda yasaqladı. Bu tür hicamanı yasaqladı. Amma başqa hicama, bankanen yapılğan hicamalar, olar meşurdır. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, Buharide keçken rivayette, özü de yaptırğan edi onı. Onı yapmaq mülkün, bir tek istisna bar, eger insan zayıf tüşecek olsa, Zaten özü böyle arıqça bir şey, bir de hicama yapacaq olsa, do iftarğa qadar yetiştirip olamaycağına köre, böyle bir insanıñ hicama yapmasını alimlerimiz mekruh köreler. Amma sağlığı yerinde, küçlü bir adam ise, böyle bankanen hicama yapmasında bir mahsurı yoqtır, hicama yapa bilir. Çoq sağ oluñız. Bağışlarsıñız, sözüñizni böldüm, amma şimdi aytqanımız kibi, yani bütün Qırım boyunca iftarlar olıp keçe ve Qırımnıñ esas camilerinden birisinde, yani Kebir caminiñ azbarında da büyükten-büyük iftar ötkerile ve aynı o yerde bizim mühbirlerimiz şimdi buluna ve sizge şimdi selâmlar yollaycaq. Selâm aleyküm, endi bizge qoşulğan teleseyircilerge aytamız, Ramadan ayı hayırlı olsun. Hatırlatamız, bugün biz şimdi Aqmescitte yerleşken Kebir Camide bulunamız ve mında endi azan çağırıldı, namazlar qılındı ve er bir insan masa ögünde endi oturıp, ağızlarını lezetli yemekler ile açmaqtalar. Elbette, bu aynı er bir musulman çoq bekley, çünki tamam bu ay böyle bir günahlardan ayırılmaq ayıdır ve vucut ve canımıznı temizlemek ayıdır. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayttı ki, tamam bu ay bizge sağlıq qoşa, demek tek biz imanımıznı qaviyleştirmeymiz de, daa sağlığımıznı da qaviyleştire. Demek şimdi bizim ögümizde Aqmescit sakini biz ile qonuşmağa azır. Hoş keldiñiz bizim subetimizge. Selâm aleyküm, Tair qarbaba. Aleyküm selâm, qızım. Ramazan ayı hayırlı olsun. Sağ ol, sizlerge de hayırlı olsun. Cümlemizge, musulmanlarğa Ramazan ayı hayırlı olsun. İftar tutqanlarğa Alla Taala sabır ve quvet bersin. Ya Rabbim. Sağ oluñız. Tair qarbaba, siz bugün oraza tuttıñızmı? Ayşe. Qaç yaşından başlap bu orazanı tutasız ve asılında? Men endigi, doğrusını aytsam, 81 yılı qartlarğa qoşuldım. Mında Qırımda bütün köylerde, nelerde ne mektepler arapça edi. Anda şu qartlarğa, ne o vaqıtta qartlar köp edi, şu arapça oquğanlar. Şularğa 81 yılı qoşuldım. Ana şundan beri qısmet etse Arapça, arapça öğrendim, mollalıq mına yanımda ne, ne mollalıq ettim onda, mına Samarqand vazirligi musulman nesinden, vazirliginden maña guvahnama bergen ediler, ana on üçünci yılı keldim Qırımğa. Bugünki künüñiz nasıl keçti? Qıyın oldumı, belkim yengilliknen keçtimi bugünki Endigi qıyınlıq bolğan yoq, çünki mına çünki avalar da salqın edi, qıyınlıq bolğan yoq. Qorantañızda daa kimse tutamı oraza? Menim qızım mına torunlar. Miner, minerden obşiy neden azbardan kvartira nettiler, şunda oturaman. Apay eki yarım yıl bolayatır keçingenine, ana qartanay bir özüm men uyde, bir özüm uyde. Çoq sağ oluñız, Tair qarababa. Ana aftada eki sefer ana sotsialnıy rabotnikler kele, ana olar Teran sıpıralar, neler, aş-maş azırlaylar. Çoq sağ oluñız, Tair qarababa, tutqan orazañıznı Allahım qabul etsin. Alla uzaq ömür, qaviy sağlıq bersin sizge. Çoq sağ oluñız, Tair qarababa. Aziz teleseyirciler, şimdi endi menim ögümde, menim yanımda Eskender oca buluna ve o ile biz ile qonuşmağa o azırdır. Selâm aleyküm, Eskender oca. Aleyküm selâm. Eskender oca, muqaddes böyle bir Ramadan ayınen hayırlavlar teleseyircilerimizge, vatandaşlarımızğa. Sayğılı ve ürmetli musulmanlar, ağalar, tizeler, qarbabalar, bitalar, cümlemizge şu mubarek, rahmet tolu, günahları bağışlanılğan ayı hayırlı ve mubarek olsun epimizge. Biz ümüt etemiz ki, bu ay musulmanlar içün em mağfiret, em rahmet, em de yañı bir maneviy seviyege çıqmaq bir fırsattır. Keliñiz epimiz beraber şu fırsattan faydalanayıq. Eskender oca, bugün mına iftarda, Kiber camide iftar olıp keçken iftar, kete yatqan, devam etken iftarda qaç insan tahminen toplandı? Er yıl olğanı kibi, Qırım musulmanları müftiyatı iftar çadırısını, çadırını teşkil ete ve bugünki körgenimiz kibi iftarımızda eki yüzge yaqın, hatta eki yüzden çoq adam keldi. Daa çoq yaşlar, talebeler. Biz bularğa baqıp ğurur duyamız kerçekten de. Maşallah, Eskender oca, mına bu sene birinci kere, ilk sefer oraza tutmağa insanlarğa böyle bir tevsiyeñiz, belkim de, ne yapmaq kerek aslında birinci kere tutacaq olsañ orazanı? Elbette, başta tevsiyem şu, bunı Alla rizası içün tutamız, bunı añlamaq kerekler. Ekinciden, bu farz olğan ibadetlerimizdendir. Ve bazılarımız qorqalar, Tutıp olmam, çalışam, susuzluqqa dayanmam. Çin yürekten, temiz yürekten Alla rizası içün başlamaq kerekler ve Allahu Teala inşallah yardımcı olur olarğa. Eskender oca, aramızda böyle bir insanlar belkim de bardır, kim erte turmağa ögrenmegen, erte turıp olamağan insanlar. Olar temçitke turıp olamasa, oraza qabul olunırmı? Elbette, oraza qabul olunır. Amma Peyğamber Efendimiz salâ aleyhi ve sellem buyurğanı kibi, temçitke turğan adam bereketlendirile. Başqa hadiste Peyğamber Efendimiz salâ aleyhi ve sellem buyura, Siziñ orazañız başqa dindeki orazalarında orazaların farqı temçittir. Yani başqa dinlerdeki oraza, olar da başta oraza tuta ediler, amma olar temçitke turmaz ediler. Ğayet etmek kerek, ğayret etmek kerek, tırışmaq kerek temçitke turmağa. Aşamağa istemesek bile, bir yutum suv, bir hurmanen, bir qurmanen temçitlik yapmağa pek bereketlidir. Çoq sağ oluñız, Eskender oca, çoq sağ oluñız. Alla razı olsun. Cümle Alla epimizge qaviy sağlıq, tolu iman nasip eylesin. Çoq sağ oluñız. Alla razı olsun. Aziz dostlar, Ramadan ayı asılında aytıla ki, bu sabır ayıdır. Onıñ mukâfatı ise cennettir. Elbette, Allahım böyle bir sabırlı insanlarnen beraberlikte ola. Aytalar ki, Ramadan ayı bu bir qıymetli bir şeydir ve bu qıymetli şey tek bir ay devamında açıq ola. Eger de siz bugün oraza tutqan olsañız, orazalarıñıznı Allahım qabul etsin, namazlarıñıznı da qabul etsin. Eger de siz da qorqqan olıp, bugün tutmağan olsañız, yarından başlap siz oraza tuta bilesiñiz. Studiya. Çoq sağ ol, Gülnara, çoq sağ oluñız. Asılında, bu canlı bağta iştirak etken bütün iştirakçiler, em operatorlar, em rejissörlarımız ve ayrı teşekkürlerni biz, elbette ki, ocalarımızğa ve oraza tutqan, yani bu Tair qartbabağa da deymiz. Allah tutqan ibadetleriñizni, tutqan orazalarıñıznı ve qılğan ibadetleriñizni Qabul etsin ve inşalla kelecek bayramlarğa er kesge, er kesni bu bayramlarnı qarşılamağa nasip etsin. Biz ise devam etemiz. E, em şu arada aytıp keçmege isteyim, şu menim adaşım Tayra qarbaba Kebir caminiñ yanında ayttı ki, dey, bugün, dey, qolay keçti, çünki avaları böyle biraz salqın edi, Allağa şükür, Qolaylıqnen keçti dep ayttı. Ve kerçekten, duyğan olsañız, Allahu Teala bizge o qadar nimetler berdi de, bu ayatnı berdi, ayat devamında bermege devam ete. Ve şu yerde de bizni şu nimetsiz qaldırmay ve elbette oraza biz içün daa bir büyük bir nimettir ve büyük bir tramplin deyim de, yani Allahu Tealağa yaqınlaşmaq içün bir fırsattır. Ve şu vaqıtta da Allahu Teala bizni Qaldırmay ve kene nimetlerini bermege devam ete ve ebette şu vaqıt avalarnı bile böyle yımşaq, salqın ava bere de şu orazalar qolaylıqnen keçe. Amma qardaşım degeni kibi, arqadaşım degeni kibi şu subetimizge devam etemiz ve bizde daa bir sual bar. Bazı insanlar öyle şeyler ayta ki, yani öyle laflar arada yüre ki, dey, eger insan, dey, Namaznı qılmay olsa, demek onıñ dey, yani qılmağanı içün, namaznı qılmağanı içün iç de bir türlü bir ameli qabul olunmay. Atta, yani aytqanımız kibi, şu oraza da qabul olunmay. Yani şu fikir doğrumı? Kerçekten, eger insan namaznı qılmay olsa, başqa ameller de qabul olunmaymı ya da qabul oluna? Ve ebet de, olarnıñ Şu sözü doğrumı, yoqmı? Ve daa qoşumca böyle bir punktım, punktım var ki, daa bir fikrini eşitken edim, misal içün, qız hicablı olmasa, onıñ namazı, o, yani onıñ orazası qabul olunamı ya da yoq? Birinciden şunı qayd eteyim, alimlerimizniñ, dört mezep alimlerimizniñ çoğusı, dört mezep alimlerimizniñ çoğusı, yani üçü, orazasını tutqan birisi namazlarını qılmasa bile, onıñ orazasınıñ qabul olunacağını bizlerge ifade ettiler, bizlerge buyurdılar. Onıñ içün mında bir şübe yoqtır. Şunı unutmamaq kerek, er bir ibadet ayrı-ayrı farzlardır, ayrı-ayrı farzlardır. Yani, bizim mezhebimizge köre, Hanefi mezhebine köre, Maliki mezhebine köre ve Şafi mezheblerine köre, insan iman etken soñ, insan iman etken soñ, yapacağı ibadetleri onıñ imanına, yani imanınıñ yoq olmasına zarar ketirmey. İmanına zarar ketirir ne açıdan? Ya imanı zayıf olur, ya da o ibadetlerni yerine ketirse, imanı yükselir. Bu açıdan. Amma onıñ yaptığı kümer günahlar, ya da, işte, namazlarnı qılmaması onıñ imanını yoq etmez. Böyle bir fikir var Hanbali mezhebinde tek. Yani namaz qılmağan bir insannıñ imanı yoq olur. İşte, Hanbali mezhebine köre eger o mezhepten yolğa çıqacaq olsaq, o vaqıt, elbette, insan imanını qaybettigi içün ne ibadeti yapsa yapsın, onıñ endi iç bir ibadeti qabul olmaz. Amma, tekrarlayım, Hanefi mezhebine köre, bizim mezhebimizge köre, Maliki mezhebine ve Şafi mezheblerine köre, yani eñ çoq köremiz üç mezhebin fikrine köre, insanıñ ibadetleri onıñ imanına zarar ketirmey. Yani, o, eger namaz qılmay olsa, o kene de müslümandır, amma günahkârdır. Oraza tutmay olsa, o kene de müslümandır, amma günahkârdır. Eger namaz qılmay da oraza tuta ise, o vaqıt namaz qılmadığı içün ahirette onıñ cezasını alır, amma orazasını tuttığı içün orazasınıñ sevabını alır. Yani olar ayrı-ayrı ibadetler oldığı içün onıñ imanına o zarar ketirmez. Aynı şekilde de apaylarnıñ qapalı olması. Elbette, dinimiz qadınlarnıñ qapanmasını emir buyura. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, Ey peyğamber, öz apaylarına ve müminlere ayt, üstlerine hicaplarını kiysinler, dey, yani örtünsinler, dey. Bu bir farzdır. Amma bu farziyet, bu ibadet o, oraza tutqan qadınnıñ orazasına zarar ketirmey. Yani orazası qabuldir. Nesine zarar ketire? İmanına zarar ketire. Yani imanı ya zayıfça olur, ya küçlüce olur. Çoq sağ oluñız. Daa böyle bir sual, bazı vaqıt insanlar arasında öyle bir şeyler eşitile, bazı vaqıtlar öyle laflar ola ki, yani taqvimnen bağlı bir şey. Bazıda dey temçit vaqtında özüñ közünen körgen körgen olsañ facr-i sadıq, yani şu beyazlanma meselesi, yani tañ atqan tarafta beyazlansa eger, şu vaqıttan ağzımı qapatacam dey. Ve iftar vaqtını da eger özüm közümnen, yani küneşniñ oturğanını kördimmi, demek şu vaqıttan aşamam mümkün dey. Ne içün dey? Çünki dey kalendarda meselâ sekizni 28 daqqa keçkende iftar vaqtı kele olsa dey, biz köznen dey küneşniñ oturğanını endi saat sekizi on beş daqqa keçkende köremiz dey. Ne içün öyle ola dey, ne içün böyle şeyler ola dey, aslı biz közümizge baqıp peyğamber öyle ete edi dey. Biz de öyle yapmamız kerek dep öyle laflar yüre ve şu taqvim aqqında ne dersiñiz ve nasıl şuna uymamız kerek, nasıl buna köre areket etmemiz kerek? Ve daa qoşumca bir sualim bar. Ve bazı bir insanlar, kene de bilmeyim, belki böyle insanlar, olar deyler ki, orazanı bir kün evelden, bazı bir insanlar orazanı bir kün evelden tutmağa başlaylar ya da soñunda ve bunıñnen bağlı, elbette ki, bayramnı da bir kün evelden ya da bir kün soñ olar qarşılaylar. Bu da, bunı da olar aynen bağlaylar ve asılında nasıl olmağa kerek ve böyle insanlarğa biz ne ayta bilemiz? Şimdi Bunı aytqanda, bu sualni sorağanda menim aqlıma bir dane ayet keldi. Rahman suresinde Allahu Teala estaizubillah ayta, Veş-şemsu vel-qamaru bi-husban. Küneş de ay da dey bir esapqa köre areket eter, dey Allahu Teala. Yani bi-husban onıñ bir esabı var, dey. Yani esapsız tügüldir, yani böyle, böyle tügüldir. Yani ay bugün Tikaran on daqqa tezce çıqtı, yarın, işte, bilmem, yarım saat tikaran bir yerde raatlandı da soñ çıqtı, öyle bir şey olmay. Yani em küneş, em ay Allah'ın ayttığına köre, yani bir esapnen, belli bir esapnen daima areket ete. Buğa biz başqaca dinimizde sunnetullah dep aytamız, yani Allah'nıñ qoydığı qanundır dep aytamız. Bir qanundır bu. Niçün Allahu Teala küneşni Ve aynı zikr etti. Niçün küneşni ve aynı zikr etti? Çünki em küneş, em ay bizim ibadetlerimizniñ tesbit olunması içün bir alâmettir, bir işarettir, bir saattır. Yani, küneş bir saattır, ay bir saattır. Biz onı añlap olamayıq, biz onı bir areket etken bir balaban bir şey olıp köremiz. Aslında o balaban bir saattır. Allahu Teala dey, baqıñız, Sizler içün, baqıñız, dayınçıq Tair ocanıñ da ayttığı kibi, beyaz yipnen qara yipniñ. ayırılmasına qadar aşap içiñiz, diye. Yani beyaz yipnen qara yipniñ ayırılması, bu ne? Allahu Teala anda bir daqqa qoyğan, bir saat qoyğan, belirtken. İşte bu saatqa qadar. Ya beyaz yipnen qara yip öz başına mı ayırıla? Öz başına ayırılmay. Küneş belli bir mesafege keldigi vaqıt, beyaz yipnen qara yip ayırılmağa başlay. Yani onıñ saatı kele demek ki. Buğa köre biz şunı aytamız, küneş daa çoq bizim namazlarımıznıñ qılınması, qılınması içün saattır, ay ise bizim bayramlarımıznıñ qılınması içün belli bir saattır. Añlaşıldımı? Onıñ içün, küneşke baqamız endi. Küneş belli bir mesafeye keldi. Nedir o? İşte, dayançıq ayttığımız kibi, kibi, qara yipnen beyaz yip. Qara yip, o geceniñ tam qaranlığıdır. Beyaz yip, endi aydınlıq başladığı vaqıt, aydınlıq açıldığı vaqıt. Endi küneşniñ nurları yetip başlay. Buğa biz dinimizde, fıkıhta fecr-i sadıq dep aytamız. Bir de fecr-i kâzip var. Fecr-i kâzip, bu, doğudan çıqqan nurlarnıñ böyle ta batığa qadar böyle açılması. Bu yalancı bir fecirdir, aydınlanmadır, biz buğa itibar etmeymiz. Bu vaqıt aşamağa, içmeye mülkün. Amma ne vaqıt küneş nurları böyle küneş çıqmağa yaqınlaştığı vaqıt böyle nemeden, cenüpten nemege qadar, kuzeyge qadar böyle açılmağa başladımı, O vaqıt, demek ki, o açılğan aydınlıq bizlerge yip tayın, o aydınlıq bizlerge endi saba namazınıñ vaqtınıñ kirdigini ve demek oraza tutma vaqtınıñ kirdiginiñ nesi, saatıdır, saatıdır. Oğa köre men şimdi tikaran bir şeyni belirtmeye isteyim. İç bir fıkıh kitabında ve iç bir mezhepte, dört mezhepte, Temkin degen kümer, men baqam, bu Yevpatoriyada bizim habaşi qardaşlar yapqanlar, bu Türkiyede kümer cemaatlar ola, temkin vaqtını qoyalar. Temkin vaqtı iç bir dört mezhepte yoqtır. Temkin vaqtı, yani insan şu demek, yani olur olmaz, vaqıt kirdi kirmez, öyle bir şey yoqtır, vaqıt kirdi kirmez. Ya vaqıt kirdi, ya vaqıt kirmedi. Onıñ vaqtı bellidir. Vaqtı da dört mezhepge köre fecri sadıqtan başlay. Fecri sadıqtıñ vaqtı kirdimi, demek orazanı toqtat, namaz, namazğa, saba namazınıñ vaqtına başla demek. Onıñ içün, eger sen vaqtını tam olıp tesbit olamay iseñ, o vaqıt sen temkin vaqtını yaparsıñ. Añlaşıldımı? Niçün? Çünki qorqasıñ, a belki de vaqtı kirmegendir. Ne yapasıñ? Temkin vaqtını qoyasıñ. Bu yañlıştır. Temkin vaqtı olmaması kerek. Saba namazınıñ vaqtınıñ kirmesinen orazanı ne yapamız? Toqtatamız. Ve aynı şekilde küneş battımı, nasıl qaybolğan olsa, biz ne yapamız? Orazamıznı açamız. Şimdi, mında şunı aytacam. Eger biz ekvatorda olsaydıq, ekvatorda, o vaqıt küneş bizim töpemizden keçer edi. Küneş töpeden keçtigi içün bizim gölgemiz tibimizde qalar edi. Añlaşıldımı? Amma biz ekvatorda yaşamayıq. Ve ekvatorda yaşağanlar içün, endi astronomiyanen oğraşqan insan daa yahşı añlar, Küneş battığı vaqıt ve küneş turdığı vaqıt, bu, tam da böyle batıda ve tam da böyle doğuda oldığı esnağa biz sıfır vaqıt dep aytamız, nulevoy gradus, sıfır vaqıt. Amma küneş battıqtan soñ aşağa ne qadar tüşe olsa, oğa biz eksi beş, eksi on, eksi on beş, eksi on altı, on yedi, on sekizge qadar kele. Ekvatorda o eksi on sekizge keldigi an, demek, tap qap-qaranlıq vaqtı kire, yatsı namazınıñ kire vaqtı. Baqıñız, mında çoq aqıl kerekmey. Allahu Tealânıñ oqudığımız bu ayetke köre, küneş bir esapnen yüremi? Bir esapnen yüre. Demek ki, ekvatorda eger 18, eksi on sekizge yatsı namazınıñ vaqtı kire olsa, onıñ qarşılığı, onıñ qarşılığı, yani küneş doğmadan evel eksi 18 nedir? Saba namazınıñ kirme vaqtıdır. Añlaşıldımı? Çünki küneş bir yerde daa tez, bir yerde daa yavaş yürmey. Bir esapnen yüre. Amma biz ekvatorda yaşamayıq. Biz tikaran töpede yaşaymız, onıñ içün bizde zeval degen bir añlayış yoqtır. Bizde o, rusça aytacaq olsaq, toçka verhniy kulminatsii, yani nedir o, küneş töpede oldığı vaqıt. Küneş yazda eñ böyle. uzaq kün iyünniñ 22 künü, doğrumı? İyünniñ 22 künü turıñız tışqa, küneş siziñ üstüñizge ursın. Baqarsıñız, kölgeñiz tübüñizde olmaycaq, ekvatorda olduğı kibi. Kölgeñiz qanda olacaq? Tikaran arqada olacaq. Bu, pomeha, yani anda olğan eksiklik, yani bizim arqamızda bu kölgeniñ olması bizlerge neni köstere? Demek ki, bizlerde vaqıt tikaran ne yaptı? Eksildi ekvatorğa köre. Eksilgen olsa, onıñ ne qadar gradus olduğını ne yapmaq kerek? Tesbit etmek kerek. Biz ne yapamız? Onı tesbit etemiz. Baqamız, küneş batqan soñ diqqat etemiz. Biz, men, İsa oca, Remzi oca, biz üçümiz bir qaç kere Aluştağa, bir qaç kere Yevpatoriyağa çıqtıq ve bunıñ tesbitini yapmağa çalıştıq. Baqtıq, biz de mında, Qırımda, gözlemnen yaptığınız vaqıt, eksi on altığa keldigi vaqıt, küneş tamamen qaybola ve ışıqları da tamamen qaybola. Bir şey qalmay. Yani ekvatordaki eksi 18 bizde eksi 16 ola. Ana o gölgeniñ pomehası mında öyle bizlerge tesir ete. Demek, bizlerde eksi 18 çalışmaycaq. Eger eksi 18-ni beklesek, o vaqıt bizde ağız qapanma vaqtı üçte degil, ekide olur. Añlaşıldımı? Ve bu yañlış olur. Çünki biz ekvatorda degilmiz, biz tikaran uzaqtamız, yani. Ve böyle sevirge doğru, yani, yaqlaşsañız, yavaş-yavaş o daa da eksilecek, daa da eksilecek ve dayançıq ayttığımız kibi, küneş batmaycaq, er vaqıt kündüz olacaq. Yani öyle bir problema olacaq. Onıñ içün biz ne yaptıq? Bunı tesbit etken soñ, Bağçasarayda observatoriya bar, balaban observatoriya. O observatoriyağa keldik ve ayttıq, bizim közlemimizge köre, işte şu saatta küneş bata, şu saatta beyaz nurları bite ve tap qaranlıq başlay. Siz bizge aytıñız, bu gradusqa köre ne qadardır? O aldı, özüniñ programması bar, programmağa yazdı o vaqıtnı, o künni, programma ne kösterdi? Eksi 16. Demek, bizim esabımız ne yaptı? Olarnıñ esabına köre tam tüşti. Ve oğa köre siz ne yapasıñız? Eger yatsı vaqtında eksi, eksi 16 ise, yatsı namazınıñ kirişi, demek ki, sahurda da eksi 16 saba namazınıñ kirişidir. Niçün? Çünki küneş bir hıznen areket ete, bir yerde yavaşlamay. Onıñ içün bunı tesbit etmek içün Aluştağa kettik, baqtıq, kerçekten eksi 16 gradusqa keldigi vaqıt ne yapa? Saba namazınıñ vaqtı kire, demek ki, fecr-i sadıq vaqtı başladı, demek ki, ağzımıznı qapatamız ve ne yapamız? Başlaymız orazamıznı tutmağa. İnsanlar içün qolay olsun dep, bunı da ne yapamız? Kâğıtqa yazamız. Ana, biz endi qaysı asırda yaşaymız? O kâğıttaki dannılerge köre, aydı, bugün baqtıñ yahşı küneşke, yarın, aytayıq, yağmurlı, er yer bulut, nasıl yapacaqsıñ sen bunı? Endi künümizniñ tehnolojiyalarını da qullanmaq kerek. Bu bir bidat dügüldir. Niçün degende, bu ibadetnen alâqalı bir mesele dügüldir. Bu mesele daa çoq muamelâtnen alâqalıdır, yani insanlar arası munasebet ve yaşamnıñ qolaylaştırılmasınen alâqalıdır. Çoq-çoq sağ oluñız ve bütün cevap bergen suallerimiz, aslında suallerimizge cevap bergeniñiz de çoq-çoq sağ oluñız. Ve yapqan işleriñizde Allah yardımcı olsun, tutqan orazalarıñızda da Allah yardımcı olsun ve sizge bir ricamız bar, aslında bütün musulmanlar içün, aslında Qırım ealesi içün öz tevsiyeleriñiz ve öz aslında niyetleriñiz ve istekleriñiz neni siz isteysiñiz? Birinciden, dayançıq, biz baqaydıq, anda bizim Eskender ocamızğa böyle bir sual soraldı, dediler, Birinci yıl, mana, bu yıldan başlay insan oraza tutmay edi, ne tavsiye etersiñiz? Güzel bir sual, men böyle tüşünip qaldım, begendim bu sualni, niçün degende, imannıñ ne vaqıt insannıñ yüregine kirecegini bilmeysiñ. Kömerde, misal, bu insan qışta niyetlengen olsa, böyle bir şey belki de tüşünmez edi. Qolay çünki, em avası yahşı, em kün böyle qısa, amma böyle yazın birden oraza tutmaq kerek, Yüregine tüşti, insan yapa bilirimmi, yapamazımmı, böyle içinde böyle şübeler bar, dolaşa. Men şunı aytayım, kerçekten Allahu Teala yardım ete. Kerçekten yardım ete ve insannıñ organizmasında. Bir saat var. Onıñ organizmasında da bir saat var. Diqqat etersiñiz, insan er vaqıt saat birde aşamağa alışqan olsa, saat bir kelgende o mehanizm çalışmağa başlay, saat aş, aş, aş dep başlay signal bermege. Bu nedir? Bu da saattır. Ve bu saat alışacaq. İnsanğa Ramazan, onıñ içün biz ne aytamız, sabır ayıdır. Bu insanğa menim tavsiyem, tikaran sabırlı olmaqtır. Bir qaç kün içinde Onıñ saatı başqa türlü nastraivatsiya etecek, endi saba ve aqşam aşaycaqsıñ dep, oğa, oğa köre özüni ayırlaycaq ve insanğa qolayca olacaq. Onıñ içün qorqmasın, tikaran sabırlı olsun, üç künmi, beş künmi, bir aftamı, ondan soñ Özü de farq etmeycek, nasıl qolay-qolay keçtigini, bir aç közüni, yum közüni ya da yum közüni, aç közüni baqarsıñ, bayramğa qavuştıq. Yani, böyle tez olıp keçer, amma böyle bir sevapnı bir daa qazana bilmek, kelecek Ramazanğa qadar Allah berirmi ömür, bermezmi ömür, bilinmedigi içün ne yapmaq kerek, bu fırsatnı qaçırmamaq kerek. Bir, bu anda bir de şunı aytacam, Bizim apishanelerde olğan qardaşlarımız var, olar da müslüman kömerleri oraza tutma isteyler. Şunı bilmek kerek insanğa, ya da misal apishanede degil, misal insan slujbada bir yerde, öyle bir insanlarğa eger oraza tutmağa çareleri bar ise, Oraza tutmaları olar içün daa hayırlıdır. Amma, eger orazaları, oraza tutmaq, yani gece turmaq, aşamaq, öyle bir şey çareleri yoq ise ve bedenlerine, vucutlarına zayıflıq kelecek olsa, oraza tutmaya bilirler. Aqçıları bar olsa, onıñ fidyesini öderler, eger yoq ise, dua eterler Allahu Tealâğa, inşallah, Allahu Tealâ qolaylaştırması içün. Amma, elbette, bu vaziyetten qurtulğan soñ, o tutamadıqları künlerni ne yaparlar, tekmillerler, inşallah. Sağ oluñız, Ridvan ocamız. Pek, ebet, meraqlı ve suallerimiz daa bitmedi, sualler çoq. Amma biliñiz ki, sayğılı dostlarım, şu suallerni daa, inşallah, berilecek ve Oraza ayı aqqında daa çoq malümat berilecek, inşallah, şu ay devamında başqa da Biz kibi arqadaşlarımız sizge çıqıp şularnı añlatacaqlar ve başqa ocalar da Ridvan oca kibi şu suallerge cevap berecekler. Ebet, şimdi biz areket ettik oraza aqqında, oraza ayı aqqında umumen eñ esas böyle suallerni bermege ve şu suallerge de qısadan cevaplar berildi. Bilemiz ki, inşallah şu sualler daa Keniş olaraq baqılacaq, daa inceliklernen baqılacaq. Ridvan oca da dedi, alimler seve böyle er bir sualniñ inceliginen baqmağa. İnşallah, bizim arqadaşlarımız da şunı yapmağa tırışacaqlar. Ve ebette, bilemiz ki, Ridvan ocam şimdi ayttı, Bazı insanlar belki de çaresi yoqtır, belki olmaz kelecek orazanı tutmağa, Allahu Teala kimge fırsat berir, kimge bermez, bunı kimse bilmey asla. Ve bilemiz ki, insan bu ayatta yaşağanında er bir ameli, er bir sözü, zerre qadar yani yufaq olsa bile er şey bular yazıla. Amel defteri degen bir ne bar, şuna episi yazıla. Ve bilemiz ki, insan ölgeninde şu amel defteri qapala. Amma üç vaziyet bar ki, şu vaqıt şu amel kitabı qapalmay. Yani episini saymaycam, episini aytmaycam. Olardan birisi devam etken sadağadır. Şu sadağa, yani insan belki cami qurar, şu cami ne qadar, yani tursa, şunday insanlar kelip namaz qılğance, ya da bir türlü bir fayda ketirgence, bu insanğa ebette yahşı bir amel olaraq yazılacaq. Cami demesek bile, yani terek bile Saçsa, şu terekniñ mevalarını böcekler, insanlar, yani tek insan degil, böcekler bile aşağanda, oña ebet yahşı bir amel yazılacaqtır. Ve, aytqanım kibi, yani camiler dedim. Camiler. E, men añladım seniñ böyle ğayeni. Ve kerçekten de, asılında bu yıl devamında, yani keçken orazadan bugünki künge qadar bir Qırım musulmanları içün bir çoq Şeyler yapıldı, bir çoq güzel areketler yapıldı. Bu, kerçekten de, tantanalı keniş sürette bizim bayramlarımız qayd etile, niayet. Bütün Qırım musulmanları içün çoq beklenilgen Cuma camimizniñ temeli de qoyuldı. Amma bu yılı daa bir güzel bir tedbir oldı, yani Qurban bayramnıñ arfesinde güzel bir cami öz qapularını müminler içün açtı ve bu Seyit-Settar camisidir. Ve onıñ aqqında daa da tafsilâtlıca malümatnı siz bizim levhamızda Keçken yılı. Keçken yılı, yani bu yıl devamında ayta ayta edim ki, bu on bir ay devamında, e, yani keçken Oraza bayramından bugünge qadar. İşte, tamam Seyit-Settar aqqında nevbetteki levhamız. 2016 senesiniñ acayip vaqılarından birisi bu Aqmescitteki Seyit-Settar caminiñ açıluvı oldı. Caminiñ tarihı teren, onı daa on sekizinci asırda bazirgân, sabıq şeer saibi Seyit-Settar Çelebi qurğan edi. Malümatlarğa köre, inqilâptan soñ, 1917 senesi ve grajdan cenkinden soñ cami çalışmağa devam etken. Velikiy terror adlı devrinde, yani 1936, 38-nci seneleri cami qapatılğan edi. Halqımız tuvğan Vatanına avdet olmağa başlanğanınen 1990-ncı senesi, Bu muqaddes ev kene de ibadetler içün öz qapularını açtı. Camide balalar ve qadınlar içün bazar mektebini açtılar. 2006 senesi caminiñ rekonstruktsiyası aqqında qarar çıqarıldı. Tek 2014 senesi ise tamir işleri başlandı. Eki yıldan soñ Qırım sakinlerine kompleks açıluvını körmege nasip oldı. Şimdi bu cami Qırımnıñ dülber camilerinden biri sayılmaqta. Eñ dülber cami degenimiz vaqıt, mına şimdi bir on beş metra qadar bir yüksekligi bar. Bunıñ yanında minaretniñ de yüksekligi bir 29 metra eñ yüksek nesine qadar. İşte böyle bir dülber camilerden biri. Uzaq-uzaq yerlerden mına nikâhlarğa mında keleler, endi Qırımnıñ bütün, büs-bütün yerlerden. Ve kerçekten de bizim mına şu Aqmeçitni yaraştırğanıñ camilerden birisi oldı. Caminiñ içki bezetmesi er kesni ayrette qaldıra. Divarlarını Quran-ı Kerimden yazılğan dualar yaraştıra. Tavan astında Türkiyeden ketirilgen dülber avize asuvlı. Onıñ ağırlığı 750 kilonı teşkil etmekte. Avizeniñ ışıqları muqaddes evniñ er bir köşesini öz nurlarnen aydınlata. Onıñ üstünde arap urufatı ile Allahu Taalânıñ ve Muhammed Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellem adı yazılğan. Bundan da ğayrı, caminiñ divarları üstünde diger peyğamberlerimizniñ adları da yazılmaqta. Bu çiçek şeklinde yazılğan işte Lâ ilâhe illâllah degen yazılar güzeldir. Eñ üstünde de işte Allahu Ekber degen bir yazı olur. Bunıñ üstüne baqqanımız vaqıt, tabii ki, üstünde böyle bir ayetler körürsüñiz, daa ziyade Ayet-el Kürsi camilerimizde yazıla. Ve, tabii ki, başqa yerlerde de, er yerde siz bu musulman tematikasını musulmanlarğa ve aslında böyle bir yapılmağa tırıştı ki, yani bizim de milliy bazı hususiyetlerimizi taşısın dep, güzel bir şekilde yapılğan bir camidir. Minber ise ağaçtan yapılğan, mihrabı ise beyaz tüste bezetilgen. Yapıldı, yani minberniñ yapılması degen şey, yani etrafı minbernen böyle bir güzelleştirildi, yani bu tarafı içerisini körip, barıp da tiyseñiz mermerden yasalğandır, çetleri de mermerden yasalğandır, bu tarafları da bu, endi nasıl aytayıq onı, bir gipsokartonnen güzel bir şekilde yaraştırılğandır, yani kerçekten böyle bir şeklinde olması, em de bunıñ yanması, içinde körgeniñiz kibi neleri, işte bir ışıq bergen bir elektriçestvası bar, o, meselâ, bir tek Qırım boyunca bu camige mahsus bir arhitekturadır, men başqa yerde öyle körmedim. Muqaddes yer dört yüzge insan sığdıra bile. İnsanlar mında kelip Allahqa öz ibadetlerini qıla bileler, çünki namaz, bu İslâmnıñ beşigidir. Namaz insanlarnıñ yüreklerini aça ve musulmanlarnı birleştire. Seyit-Settar caminiñ birinci qatı erkekler içün, ekinci qatı ise qadın-qızlar içün yasalğandır. Er cuma mında kelemiz. Yaqın işten bazarda çalışamız, mına mında yaqın kelemiz. Allağa şükür, ebet, çoqusını yaptılar, yañı endi dülber. Saat birge on beş, 20 daqqa qalğanda etip kelemiz, vaazlarnı diñleymiz. Ondan soñ, demek, namaznı qılıp qaytamız. Kelgenlerniñ arasında bazı insanlar caminiñ yanında öz yaşlığını keçirgeni aqta hatırlaylar. O, bu, bu cami menim, bunda menim doğğan yerim bu. Ana, mına, camini, ana, penceresi çıqa, üçünci azbar bizni azbar. Bitamnıñ, dayımnıñ, anam azbarı, qızım. A, özüm Qıyatta doğulğanım. Anam mında. Bu camige, ebet, olar qatnadı. Mında da babam soyları efendi, rametli, namaz, neme, yaşay ediler mında. Seyit-Settar kompleksi cami, medrese, talebelerge yaşamaq içün odalar ve diniy cemaat içün memuriyet binasından ibaret. Caminiñ tış bezetmesi de tekrarlanmaz dülberliginen er kesniñ diqqatını celp ete. Onıñ çeşit köşeli vitraj pencereleri, minaresi şeerniñ soqağını yaraştırmaqta. Allahu Taalâ ayttı ki, Camilerni canlandırğan insanlar, anda ibadetlerini ketirgen ve namazlarını qılğan, camilerni ziyaret etmege sevgenler, iman etkenler doğru yoldadır. Allah Taalâ bereketini devam ettirsin. Amin. Allağa şükür, Qırımda o qadar camiler qurula. Ve elbette, aytılğanı kibi, ondan ögüne Cuma Cami de endi qurulıp başladı, fundamenti qoyuldı ve qurulıq, qurulış devam etile. İnşalla, kelecek yılğa, Alla qısmet etse, bitilir, bitirilir dep tüşünemiz. Ve elbette, Allağa şükür, yani Seyit Settar bu bir camilerden birisi, şu quruldı, Allağa şükür, ve endik namazlar başlanıldı. Ve endik tasavur etiñiz, şunı qurğan insanlar, Atta bir taşnı bile şu yerge ketirip qoyğan insan o qadar sevap qazana. Onıñ içinde insanlar namaz qılğance, aytqanım kibi ondan ögüne, onıñ amel kitabına şu yazılacaq. Onıñ içün areket etiñiz ki, sayğılı dostlarım, ve ebette epimiz beraberlikte areket eteyik, çoqtan-çoq öz küçümizni, öz malımıznı, şu yolda masraf etmege ve, elbette, çoqtan-çoq özümizniñ artımızdan bu bizge yahşılıq ketirecek amellerimizni da tolduracaq işlerni yapmağa ve, elbette, şu çoqça camiler qurıp, çoqça terekler saçıp ve, qısqasından aytacaq olsaq, devam etecek sadaqalarımıznı çoqlatmağa tırışayıq. Ve, elbette ki, sayğılı bizim dostlarımız, bugünki bir yarım saat pek tez keçti, men bellesem, pek faydalı da keçti. Ve siz da bizim yayınımıznıñ bir parçası ola bilirsiñiz. Nasıl vastası ile? Elbette ki, telefon vastası ile. Ve bizim telefonımız er daim çalışmaqta. Bizge telefon açıñız, bizim suallerimizge cevap beriñiz, güzel bahşışlarnıñ saibi oluñız. Amma bundan da ğayrı, siz ve siziñ kiçik qoranta azalarıñız bizim güzelden güzel yarışımızda da iştirak ete bilirler. Sizden ne kerek aceba? Sizden yalıñız duvanıñ oqulması ve onı videoğa yazılması kerek, bizge ise konkurs noqta millet köpeçik mail noqta ru adresi boyunca siz onı yollaysıñız, biz ise Ramazan ayınıñ soñunda, yani güzel bir bayramımız bayramımız devamında, bayramlı çıqışımız devamında bu balaçıqlarımıznı hayırlaycamız, yani birinci, ekinci ve üçünci yerni qazanğan balaçıqlarımıznı hayırlaycamız ve iştirak etken bütün balaçıqlarnı da biz hayırlaycamız. Asılında, tek 15 yaşına qadar balaçıqlarnıñ videoları qabul oluna ve ilân etmege endi azırım, birinci yer içün noutbuk, ekinci yer içün planşet ve üçünci yer içün telefon. Bunı biz sizge vade etemiz ve kerçekten de bizim keçken yıllıq marafonımıznı, yani bayram marafonımıznı baqsañız, baqan olsañız, bilesiñiz ki, kerçekten biz böyle bahşışlarnı yapamız. Sizden yalıñız böyle areket kerek olacaq. Ve biz endi aman-aman soñuna kelemiz ve bugünki. Bizim yayınımıznı ne ile bitirmege isteymiz, Tair? Bizim bugünki efirimiz, ebet de, bir qısa bir duanen de bitecek, inşalla. Şu dua, ebet, ne şekilde, ne aqta? Bilemiz ki, Allahu Teala bizge bu qadar çare berdi, bu qadar fırsatlar berdi, Oña yaqınlaşamız, Oña ibadetler etemiz ve, ebet de, Onıñ dinini kütemiz. Ve şu dinniñ Esası, ebet de, şu nedir, Allahu Tealânıñ emirlerini yerine ketirmektir. Şu emirlerniñ arasında bilemiz, namaz, oraza, zekât ve hac. Ve olardan birisi, ebet, bugünki künümizge keldi, qapılarını açtı bizim qarşımızğa ve epimiz beraberliknen şu qapığa kirdik de, şu orazalarımıznı tutamız. Ebet de, Allahu Tealâ şu orazalarımıznı tutmağa bizge yardımcı olsun Ve, ebet de, tutqan orazalarımıznı qabul etsin, yapqan dualarımıznı qabul etsin ve ondan da ğayrı, ebet de, bütün halqımıznı, bütün ümmetimizni birleştirip, bütün günahlarımıznı bağışlap, epimiz beraberlikten cennette olmasını nasip eylesin. İnşallah, biz sizlernen daa körüşirmiz. Efirlerde ve ebette daa çoq-çoq laf etirmiz, başqa şeylerni de açıqlarmız. Şimdi ise vaqtımız bite ve sağlıqlaşmağa vaqıt keldi. Onıñ içün sağlıqnen qalıñız, sayğılı dostlarım. Yañı efirlerge qadar körüşmek üzre.